avaring , kes avardab seda . Hakkad rohkem mõtlema , kuidas seda planeeti ja paremaks muuta üldse . Maailmas ei ole kõik nii nagu meil . Klassiga tegime koos ühe suure kirja . Kirjutasime hästi palju küsimusi , mida me nagu nemad nii tahame teada ja siis nemad vastavad meile . Minu nimi on Diana ja tulin kuu aega tagasi Aafrikast Ghanast. Tänasest olete